Nō reira ka noho ko te kaupapa TPP hei take matua huri noa. Rā i te whakahautanga a Pirimia John Key, ka whakahaeretia tonu te hainatanga hei te wiki e tū mai nei ki roto o Tāmaki Makaurau. I mua tata nei i kōrero tahi māua ko te kaiārahi takirua o te rōpū Tōrangapū Māori a Te Ururoa Flavell kei te pā o Rātana mō te take nei. Heoi ko taku pātai tuatahi ki a ia, he aha rā ōna whakaaro mō te whakanui i a Rātana i tēnei tau? Heoi anō, ko tā mātou ko te Pāti Māori i haramai ki te kaupapa. Kia whakanui te āhuatanga o te rā whānau o Tahupōtiki Wiremu Rātana, 143 ngā tau ki taku mōhio. Engari, ā, inanahi nei ko te āhuatanga o ngā, te rere o ngā kōrero, he, he whakairi rare, he whakatakoto rare ki mua i te ara o te marea. Ā, me kī, e, kua āhua wareware ki au ko te tino kaupapa o te, o te hui nei. Mēnā ko te wānanga i ngā take, ā, he pai tonu tērā, engari kia pērā rawa te āhua. Engari kia kaua me kī, e whakakotahi nei ko te āhuatanga o te whakanui i ngā waihotanga mai o, o Tahupōtiki Wiremu Rātana ki ērā o ngā kaupapa kōrero e kōrerohia ana i te mata o te whenua. Ā, ka mutu, ā, ko te taha i tā mai a, a Reipa ki te whakanui i te 80 tau o te hononga, ā, ki a Reipa, Reipa rāua ko Rātana, engari i wareware ētahi, ā, i tīmata mai ai te Pāti Māori ki konei anō hoki. Nō reira, ā, ēnei kōrero katoa, ā, i kōrerohia, he pai te rangi, he ātaahua te kaupapa, engari, ā, āhua kotiti nei nā runga i te āhuatanga o ētahi o ngā kōrero, ki taku mōhio. He 80 tau ki muri ka whakamanatia te hononga a Tahupōtiki Wiremu Rātana, Mickey Savage me te Rōpū Reipa. Engari kua rerekē te ao tōrangapū i ēnei rā, tēnā whakamārama mai te hononga ki waenga i te hāhi me te rōpū tōrangapū Māori. Tika ana nā kōrero, tuatahi kua rerekē te āhuatanga o ngā mahi tōrangapū ki ērā o ngā 80 tau kua hipa ake. 10 tau, 11 tau pea kua hipa, tā mea tare ana ki tēnei papa kāinga, i pātai te pātai, āe rānei me puta au i a Reipa, me noho rānei? Ko tā te whakatau o te iwi nei, Kāo, me puta, me haere i runga i te huarahi motuhake nei, ā, i ara ake te Pāti Māori. I rongo nei au i runga i te marae inanahi nei i pērā rawa te āhuatanga o Tahupōtiki Wiremu Rātana. I a ia tana rōpū i te tuatahi, i kitea mai ai ngā pāinga o te, o te hono atu ki te Reipa, ā, i whē, i pērā rawa te āhuatanga o tērā, tērā momo whanaungatanga. Engari kua rerekē te ao, kua rerekē te āhuatanga o ngā mahi tōrangapū, Ā, pātaia te pātai, He aha te painga o te noho ki te taha o Reipa i tēnei wā mena kei noho rātou ki tērā taha o te taiapa, hei hoariri ki te kāwanatanga? Kāre he take e puta mai ana ki a rātou kāre he paku painga. Reira, konei tāku ki tērā. Ko tā mātou ko te Pāti Māori, ko te naho, ko te noho i te taha o te Reipa, o te Nāhinara rānei, ā, i te mea kei reira ngā painga, he rōpū pakupaku noa ake mātou engari, ā, mō te āhuatanga o ngā mea Māori, ā, kei a mātou te kōrero. Ko te take nui kei ngā ngutu o Aotearoa whānui i tēnei wā ko te waitohu i te whakaaetanga TPP. Kei te pēhea nei te tū a tō rōpū? Hei whaiwhai haere te oati o Wiremu Taupōtiki Rātana, ko tāna kaupapa nui ko te Tiriti o Waitangi. Nō reira ko tā mātou ko te kī atu, mēnā kai reira tonu tētahi take e takatakahi nei i te mana o te Tiriti o Waitangi, otirā ko tō tātou noho motuhake nei a Aotearoa, ka kore rawa mātou e whakaae atu ki tērā. Ka kore mātou e whakaae, e whaiwhai haere i tērā kaupapa. I puta i runga i te marae inanahi nei, ko tā te Pirimia e kōrero nei, karekau he pērā, e kore rawa te TPP e pērā, ā, kei te whakamātautauria tērā kōrero i tēnei wā tonu nei, kei te kimi haere mātou i tētahi kōrero i ētahi kia taea ai te kī, āe rānei kei te pērā, kāore rānei. Ahakoa whakahē tonu koutou i te whakaaetanga nei, kei te noho tahi tonu koutou me te kāwanatanga o Nāhinara, me pēhea nei e whakatairite ai i tō koutou nei hononga? Ko te TPP he, he kōrero, ā, he, he kirimana, ka hainatia ā taihoa ake nei. Engari ko tōna whakatinanatanga, ā, ka, ā, ka whakatinanahia i te rongo o tēnei tau, i roto i ētahi atu ture, ture hou. Ā, nō reira ko tā mātou ko te titiro ki tēnā, ki tēnā, ki tēnā i tōna ake mana, ā, ka mutu ko te whakatau ka puta, ā, koia tērā. Ko tā mātou ko te tō mai i ngā painga, ā, kia kite mai, ā, e, e, mēnā e taea ana e mātou te Pāti Māori te whakapanoni, kia, ta, kia hāngai tonu ki ngā hiahia, ki ngā tūmanako o te ao Māori, kāore rānei. Ki te kore, ā, ko kore mātou e whakaae atu, māmā noa iho tērā ki a mātou. Na hei whakatepe ake te āhua nei he tau nui kei mua i te aroaro, ko te ture whenua tērā, te pire reo Māori anō tērā, me te mea e rua noa ēnei kaupapa nui. Koia tērā, ko te whakatinana i te reo Māori, te pire reo Māori, ko te ture whenua Māori, engari e toru ngā kaupapa, e whā pea ngā kaupapa nui, whānau, whānau ora tērā, Whenua, ko te ture whenua tāku e kōrero nei, ā, whare, ā, ko te āhuatanga o te tuku, te whakariterite i ngā kaupapa mō te taha ki te whare, te hoko rānei, te hanga rānei i ngā whare mō te ao Māori tāku e kōrero nei. Ko te mea whakamutunga ko te whakapapa, arā, ko te reo tērā, ā, ko te, ko te ahurea Māori tērā, ā, he hiahia nōku, nō mātou o te Pāti Māori ki te whakapakari ake ērā kaupapa. Engari, arā anō nā take e kōrerohia ana, TPPA, ā, R, ā, RMA, ērā take katoa, he, he wāhi anō rā ki a mātou, ā, ki te taha o te kāwanatanga kia tūturu tonu te āhuatanga o te ao Māori i roto i ēnei nekeneke.